Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 4, mweinĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2026. Nĩũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala twambĩĩaa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ, na twĩthĩwa na ũneenany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wĩthĩawa wĩ mũthenya wa ũwau wa kanza nthĩ yonthe, na nĩkyo twĩthĩwa twĩneenanĩsya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, tũmanye mũisyo wa kanza w'o ũvikĩte va, nĩvavikĩte vandũ va kũtangaasa ũwau ũũ ta mũisyo wa nthĩ ya Kenya, kana maũndũ mavikĩte va, na ĩndĩ twĩthĩwa na mũtaalamu wa ũwau wa kanza ũnũĩthĩwa aitũelesya maũndũ asu onthe. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ na nĩnaũthokya. Na twĩambĩĩa na vilingi wa maũvoo nĩ kana mwini wĩ nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Eric Mũtukũ Mwinzi, na ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa ya wini ta Biez Kavirũ, kwĩoo nĩũminũkĩlilye kyalo kyake kĩla wambĩĩsye mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩ matukũ 31 mweinĩ wa mbee, elekele ovisinĩ wa President kĩeleelonĩ kya kũmũsukumĩĩa kana kũsukumĩĩsya ũwau wa kanza ũtangaaswe ta mũisyo wa nthĩ. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũnengane valũa ũsu, Biez Kavirũ nũthingĩlĩĩile kana ndeĩsa kũleela nginya ũwau ũũ wĩthĩwe ũyĩitwa vate ndĩvi. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Ũwau wa kanza wĩthĩĩtwe wĩ mũio mũito kwa ene nthĩ kũiitĩthya, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala mawaĩte ũwau ũũ methĩĩtwe mailasimĩka kũthosya malĩ yoo nongi makwate ũiiti, na ĩtina ũimatia na ũkya mwingĩ. Nzikaĩnĩ sya kũsukumĩsya silikalĩ kũtangaasa ũwau ũũ wa kanza ta mbanga ya nthĩ, na yĩthĩwa ĩitw'ĩkĩthya ũiiti wa ũwau ũũ wĩthĩwe nĩ mana, mwini wĩ nguma kuma Ũkamba Eric Mũtukũ kwa ĩsyĩtwa ya wini Biez Kavirũ nĩwambĩĩisye kyalo kyake kya kũtwaa valũa wa ũkũlyo ũũ kwa ovisi wa President William Ruto, kyalo kĩla kyambĩĩisye matukũ 31 mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũũ wa 2026 kaũntinĩ ya Kitui, na vala waminũkĩlya kyalo kĩĩ kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũvika ovisinĩ wa President kaũntinĩ ya Ilovi. Aineena na vilingi wa maũvoo, Biez Kavirũ nĩwaweta kana ena wĩkwatyo President William Ruto nũkwĩtĩka ene nthĩ ma Kenya mbu na kũtw'ĩkĩthya ũiiti wa kanza wĩthe ũte wa ndĩvi. Barua imefika. Tumepokelewa vizuri kwa ofisi ya President na barua imestambiwa. Ukiangalia, hii ni stamp. Ndio hii hapa kopi yangu. Asanteni sana. God bless you. Nilikuwa na request President of Republic of this nation, Mheshimiwa Rais Ruto, aweze kudeclare cancer as a national disaster. Nthĩnĩ wa kyalo kĩĩ, Biez Kavirũ nĩwakusya ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala amaatĩanĩa nake kũĩkĩĩthya kana ũtũmani wake nĩwavika ovisinĩ wa President William Ruto. Livoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Kũngĩ nĩ kana ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nũvikie mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũlũnga mĩthũkũmĩle ya kaũnti kwĩoo kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa ũtavi wa kĩthangathĩ ũla wĩkathĩĩte kaũntinĩ ya Kitui na kũtia isio mbingĩ syĩ mang'alata. Livoti yonany'a kana maloli mbee wa 100 nĩmalikaa mbũsĩnĩ kĩla mũthenya kũtava kĩthangathĩ, kĩndũ kĩla kĩoneka kũuna andũ amwe kwa nzĩa sya ũlũsani. Malombe aisũngĩa mokũlyo asu, namo ene nthĩ kuma isionĩ sya Endui na Mwania kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mbũsĩnĩ sya Mwania, Kamunyũ na Enziũ, maitata nĩ ũtavi wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ ii, ũtavi ũla meũweta ta wĩna wasyo mwingĩ kwa ene nthĩ ma isio isu. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũlũnga mĩthũkũmĩle ya kaũnti kana oversight, ngavana wa kaũnti ĩĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, e mwamba na athũkũmi angĩ ma kaũnti ĩĩ nĩmakũlw'a mokũlyo mũno ũkonia ũtavi wa kĩthangathĩ ũla wĩkathĩĩte mũno kaũntinĩ ĩĩ na kwananga mawĩthyũlũlũko. Livoti ya nzama ĩĩ yĩonany'a kana mbee wa maloli ma kĩthangathĩ 100 nĩmalikaa mbũsĩnĩ kaũntinĩ ĩĩ kwĩsĩla ithiminĩ sya kũthima ũito wa maloli aa, na mũno kĩthimi kya Kanyonyo. Ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ wĩoneka kuna andũ amwe. Every day, there is no day that there will be less than 100 trucks ferrying sand from our rivers. No single day. Every day, each of those trucks when they carry sand from Kitui, they pay 6,000 Kenya shillings to a cartel. That 6,000 shillings, they are given a receipt of 1,000 Kenya shillings. So the bitterness, the chairman, with the people of Kitui that I carry on my shoulders is that we are building all the cities in this country, beginning with this one. Correct. The people of Kitui, which is one of the biggest counties, 30,000 kilometers square, is it logical, is it realistic and reasonable that the county government of Kitui would collect only 54,000 shillings per day, considering all the traffic that is seen? These must be tested. And Governor, we might be calling for a special audit or a forensic audit or even the EACC to look into this so that we have the assurance that the cartels, even if they are there, the county government and its officers are not part of the cartels. Aisũngĩa mokũlyo aa, Ngavana Malombe nĩwatetea mwĩao ũla weekĩiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ. Ayasya kana mũvĩa wa volisi na ũla ũthwĩmaa mĩendele ya maloli aa lelũnĩ nĩũtatĩte kũkitana na ũtavi ũũ, kĩthito kyoo vakĩteũsya matunda. The responsibility of enforcing who is transporting anything on our highways is belong to the police, and the police is not under the county government. So that's when we resolved to come up with a law which can be enforced by a county court which we have established and which is provided for in the law Senator Sifuna was talking about. We have created a mechanism for enforcement. Kavindanĩ kau, Ngavana Malombe aendee na ũkũlw'a mokũlyo na kũsũngĩa ĩkonia ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ, ene nzĩ ma isio sya Endũi na Mwania nĩmatwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kũleana na ũtavi wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ sya Mwania, Enzio na Kamunyũ, mayasya kana ũtavi ũũ nĩũtumĩtw'e syana mbingĩ itia masukulu, malelũ, isio ii kwanangĩka, na ene nzĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ mũo wa kĩw'ũ. Ũsĩ ũũ wa Kamunyũ, na kũsĩ kwa Enzio, na kũsĩ kwa Mwania, wanangĩtwe mũthemba ũũ, vala tũendee na ũteseka mũno vyũ ta andũ ma Endũi, na itwĩthĩĩte mavinda kwa mavinda twaima ũkananĩo wa kĩthangathĩ, tũkwambĩĩa ũtisi wa maisha. Endũi yonthe nĩyũkie vaa kũsĩnĩ kwa Kamunyũ mũthenya wa ũmũnthĩ, ĩũleana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũla wĩthĩĩtwe ũendee kũsĩnĩ kũũ. Nĩkwĩthĩa mbũsĩ sitũ nitavĩtwe kĩthangathĩ, ila tũtavaa kĩw'ũ nasyo, ila tũtavaa kĩw'ũ kuma vala syĩ, na ila twĩmaa nasyo, na ila tũnyiĩe syĩndũ sitũ. Na yu kĩw'ũ kĩendee na ũng'ala vaa tũũngamĩte vanatavoa kĩw'ũ na vatingwa kĩw'ũ kĩng'alĩte. Ithyĩ twĩlatya kĩw'ũ vandũ vetawa Thungulu kana Tya. Kwona ta tũtonya wĩa ũsu. Nĩtwalea, nĩtwanangie mĩsyĩ yitũ twĩ nyũnga nzingi. Ene nzĩ aa maendeea na kwolota silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui na atongoi isionĩ ii, mayasya kana nĩmaemetwe nĩ kũlũnga ũtavi ũũ na ũla yu mekwenda ũngamw'e. Mipango yote ya maji tunakataa. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũnini wa President Kithure Kindiki nũkathĩĩie ngwatanĩo katĩ wake na President William Ruto, aiweta kana we kwa oyu e mokonĩ maseo. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩetie vamwe President Ruto, Ngavana wa Meru Isaac Mutuma, Senator Kathuri Murungi, katĩ wa atongoi angĩ kuma kaũntĩnĩ ya Meru. Kindiki ĩngĩ nũkũlilye atongoi aa maikatelemw'e nĩ kũtũlwa mũtĩ kwa kũema kwĩanĩsya maũndũ amwe ala mathĩte mwene nthĩ, vala nake President Ruto ũmaĩkĩĩthisye kana kĩao kya Nithi kĩla kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo mũnene nĩkĩũvikĩĩa kũseũvw'a mĩtũkĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Kavindanĩ kamwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM maendee kũsukumĩa President William Ruto osa mũnini wake kuma kyamanĩ kĩĩ kyoo kya ODM ũndũ vanini tũendete. Na makũlyo na wia kumĩla kana nĩvatonyeka mũnini wake wa oyu Professor Kithure Kindiki akĩyĩthĩla nza wa ngwatanĩo ĩĩ nzaũ. Yu Kindiki nĩweyumĩlya kũweta kana we nde na wia e mokonĩ maseo ma President William Ruto. Your Excellency, I am very proud to serve as your deputy. You've given me all the latitude. You have enabled me to get whatever I want from every minister, every PS, every government official. I know if it were not your instructions, they will not have been as cooperative as they are, because human beings are complicated people. So I want to thank you, and I want to tell my brothers and sisters from home that I am in safe hands under the leadership of President William Ruto. He has made me feel appreciated. He has made me feel appreciated, and my input and suggestions, he has always taken them into consideration, and therefore, please, let us support our president and let us keep the place warm. We should have a 95 to 99% support base in Meru for UDA and President William Samoei Ruto. Ũla wĩonany'a mũĩkĩĩo kana maĩsa kũvathanĩwa nĩ President William Ruto vamwe na ĩlembeta yake Professor Kindiki waweta maĩsa kũthingitha kuma silikalĩnĩ ĩla waweta nĩmeũthokya aeni ma kĩũteti. Ndeto ila syakwata mbau nĩ atongoi ma kuma kaunti ĩsu ya Meru. We want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive, massive, massive political movement to help him deliver when the country is stable. Wale ambao wanataka kugawanya Meru, eti Meru si Tharaka, Tharaka si Meru. Ni ukweli, Tharaka si Meru, na wala Igembe si Tigania, Tigania si Imenti. Hiyo yote tunaelewa, lakini tunajua sisi ni mtu moja. We are behind and solidly behind your deputy president. We cannot go to negotiate with ODM when UDA is weak. So we must make UDA as strong as possible. Aineena kavindanĩ kau, President Ruto, ũla ũte mavukunĩ maseo nĩ ĩlembeta ya Mount Kenya ĩla yamũkwatie mbau kwa wingĩ ũsakũaninĩ mũvĩtu, nĩwaweta nũkũendeea kũtwaa mĩlati ya maendeeo ĩlembetanĩ ĩyo ya Mount Kenya, vala kaunti ĩsu ya Meru ĩkũtetheka na kĩao kya bilioni 3 kya Nithi Bridge, katĩ wa maũndũ angĩ kauta. Ũmbano ũũ wa atongoi ma kaunti ya Meru me mwaka ũyũka mũthenya ũmwe mbee wa President Ruto kũkomana na ũkiti onthe ma ivĩla kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ tũendete ungu wa kyama kĩla ũtongoesye kya UDA Bomani ya State House. Ici sikaĩonĩ sya kũendeea kũmantha ũatĩĩi wa kĩũteti. The other week, huyu mjamaa ako, tuko tayari na contractor ana mobilize. Mimi nataka alete contractor the other week ya bridge ya Nithi. Pia hii bypass ya Meru, Meru Town, hiyo bypass, tuko na another 3 billion there ya barabara ya bypass, almost 17 kilometers, pande hii na pande hii hapo Meru Town. Kesho nitakuwa hapa na aspirants 12,235. Watu wanatafuta, sio wapigaji kura. Watu wa kutafuta kura ya kupigiwa. No political party has attracted this number of aspirants. Hata siku ile tulikuwa Jubilee, we never got here. Tunaelewana? Because kuna watu wanasoma mambo kwa ground na wanajua hii serikali inaenda kuundwa mahali pale. You know, it's only a few people who cannot see where the government is going to be formed. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ndongoi ya aka kaunti ya Kitui, Irene Kasalu, nĩwonanisye maũsũanĩa make kumana na yũa yingĩ ĩla yĩendee kwĩkũmbĩla ekali ma kaunti ĩsu kumanwa na mũnyao mwingĩ na mwoo wa mbua. Aineena kavindanĩ kala ũkũvingũa ũtethyo wa mũvango wa kĩnandũ kya NGAAF kya mwaka ũũ, Kasalu nũwetie nũminĩte kũandĩkĩa mĩvĩa ĩngĩ ĩte ya kĩsilikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmantha ũtethyo wa lĩu wa mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe nĩ yũa, vala ũthingĩlĩĩle kana yũa yĩĩ nĩyĩkwoneke kana nĩyĩetete ũkũno mũnene kwa kĩsomo na asyai aingĩ makaemelelwa nĩ kũĩva fees. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwakũlya makundi mate ma kĩsilikalĩ na andũ ma wendi mũseo va nthĩ ya Kenya, na ala waweta ta ũnaandĩkĩe valũa kauta amakũlĩtye manyaĩĩkye lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, vala wawetete mbĩa ĩnoosie kuma na nzaa ĩla ĩ vaa kauntinĩ ya Kitui. Tunataka donors wajue ya kwamba Kitui kuna njaa. Kitui kuna njaa. Hawa wazazi pia kutoka hapa, ni ukweli watoto wameenda shule, lakini kule nyumbani hakuna chakula, hata kupata hata chakula ya one meal kwa siku moja ni shida. Nimeandika mabarua to many organizations wenye wanaweza kutusaidia, na naomba wakipata hizo barua watupee a positive response. Tupeleke chakula, watu wa Tharaka wako na njaa, watu wa Endau wako na njaa, watu wa Muthurwa wako na njaa, watu wa Chumbi, kila mahali watu wa Kitui wako na njaa. Kasalu nĩwaweta kana mũnyao na kũkosekana kwa mbua ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩkũthothete kĩu na kũvĩngĩĩsa asyai aingĩ na ala waweta amwe mena mũkuo mũnene na kũtuma matonga me ngalama sya kĩsomo. Mnakubali kuna njaa? Kwa hivyo kuna njaa? Kuna njaa? Kwa hivyo tunaomba tupewe chakula, watu wetu wapate chakula. Hata kama ni kupata one meal per day, hiyo itawasaidia. Mambo kisomo, masomo haiwezi ingia kama tumbo haina kwa kitu. Na ukiona tukifanya hivi, utaona vile tuko na, we quite have a number wenye wamescore over 60 and above. These numbers will go up. Yes. Hizi numbers zinaenda juu. Juu watoto watakuwa na kakitu kwa tumbo wakati wanasoma. Kasalu aiweta mũnyao nũvĩngĩĩsĩte vanene kĩsomo kya amanyĩw'a vala asyai amwe maemetwe nĩ kũĩva fees, vala waweta ke ĩtina wake kũlekya amanyĩw'a 61 malike grade ya 10, na ala woosa no kana kũũngamĩa ngalama syoo sya sukulu vandũ va myaka 3 yũkĩte vaa kauntinĩ ya Kitui, amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩe kĩũkwati. Kupata chakula moja kwa siku ni ngumu. Kwa hivyo tunaomba tafadhali mkumbuke hawa watu, bila ona hata kulipa school fee ni shida, hata chakula ni shida. Tafadhali mwakumbuke, mujibu hizo barua tupate chakula tupelekee watoto wetu. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene sukulunĩ sya sekondalĩ kũya Matũngũlũ, David Mwange, nĩwendie asyai kũthũkũma kwa vakuvĩ na alimũ na ene ianda onthe kwaĩlya kĩsomo na mũno kya CBE kĩla kĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a vaa Kenya kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Ĩngĩ aienda alimũ kũnenga amanyĩw'a ĩvinda ĩseo na kũĩkĩĩthya nĩmatetheka na kĩnandũ kya NGCDF kĩla kĩkwatĩĩe ũtalo mũnene wa amanyĩw'a isionĩ syonthe. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mwalimũ David Mwange watana ve vata asyai makwate mbau kĩsomo kya CBE na kũea amanyĩw'a nthĩnĩ wa mĩsingi ĩna wĩthĩanu mwingĩ, na kĩĩ kyonthe nĩ kwondũ wa ũnĩ woo na wĩthĩa kana kĩsomo kyoo nĩkyeethĩwa kĩ na ũunĩko. We shall, and we are asking our parents to support us because CBE is totally different from the current education system. CBE takes care of the learner and their talents and their interests and their potential. O ta ũu ĩkũlya na mwalimũ kũthũkũma vakuvĩ na asyai na kũya inengo sya amanyĩw'a. And we need to work closely with the parents so that we can tap and nurture the talents, the potential of these learners. I believe going forward, we shall be able to get the best out of them. Nĩwakũlya ĩngĩ alimũ anene kũnenga amanyĩw'a ĩvinda yololo ya kũsoma vate kũmatũma mĩsyĩnĩ, na ĩngĩ kũsukumĩa mũno amanyĩw'a kũkwatĩĩwa nĩ kĩnandũ kya CDF kĩla asyai makwataa mbasarĩ kuma masukulu kĩvathũkany'o. Amount for boarding schools, those who are able to pay for themselves. The day students are also getting equal share to be able to continue learning in our institutions. As principals, we promise not to be sending these learners home. Because at the end of the day, even if your money is not paid at the beginning of the term, at the middle of the term, it will be paid. So there is no need of sending these learners home when the money will be paid. So kindly principals, let us not send these learners home because our MP has been honoring all the promises. So kindly let us keep the learners in schools so that they may get their best and perform well. Nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana mũuo nĩ wa vata katĩkatĩ wa mawĩthyũlũlũko ma masukulu na masukulunĩ nthĩnĩ, kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ĩvinda yonthe inavĩngĩĩswa ĩla maendee na ũsoma. We are grateful for the peace we have in our constituency. We are grateful that peace is what we have in our schools. In the last year, we did not have any problems in our schools, secondary schools in our constituency. It's because of the peace we have in our constituency. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũndũ mũka ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma ndũanĩ ya Mumonĩ kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ, kaũntĩ ya Makueni, na ũla wĩna mwana weekũmbĩlilwe nĩ thĩna wa kwĩana kwa kĩlĩko ĩtina wa kũwaa, yu nũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũmanthĩa mwana ũũ sukulu wa syana ila syĩ na thĩna o ta wake, nĩ kana kũeka kwĩkala mũsyĩ ĩvindanĩ yĩla syana ila ingĩ syathi sukulunĩ. Mũndũ mũka ũũ ewetaa ta wĩthĩawa na ĩvinda yũmũ ya kwĩkala na mwana ũũ, na ũla ũte na ũtonyi wa kũneena o na kwĩthĩwa ew'aa, na vala ĩvindanĩ yĩla wenda ekwe ũndũ wĩthĩawa atatonya kwĩyĩelesya. Titus Makau ena maũvoo. Mũndũ mũka ũũ, na ũla umĩte nthĩnĩ wa ũmwe wa mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati, nũkũweta kwĩthĩwa aathimiwe na mwana wake Samuel Ndĩsya, na eethĩwa akĩmũea o nesa ta syana ila ingĩ, ĩndĩ aendee na kwĩana eethĩwa akĩwaa ũwau ũla weethĩiwe wĩ umo wa thĩna ũũ. Mwana wakwa aminie na ũwaa 2020, mwei wa 9. Navikie na mũka sivitalĩnĩ wa Tawa, na twaendee ndyona itethekaa, na tauma vu wosethĩa ndoneena, na twoka tekalaa, wose wĩthĩa yu ndikwona ũtethyo. Samuel, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 10, na ũla weekũmbĩlwe nĩ thĩna wa kwĩana kwa kĩlĩko ĩtina wa kũwaa kwa ĩvinda ĩasa e mũnini, yu ekalaa mũsyĩ na nyinyia wake vala ĩvindanĩ yĩla syana ingĩ syathi sukulu, na vala inyia wake ũkũkũlya silikalĩ ĩkavikĩe na kũmũtetheesya kũkwata vandũ va kũsomea ta syana ila ingĩ ila syĩthĩwa na thĩna ta wake. Na tauma vu wosethĩa ndoneena, na twoka tekalaa, wose wĩthĩa yu ndikwona ũtethyo. Na ĩtina na kũwaa, nĩnĩthĩĩtwe ndyĩkala nake vaa mũsyĩ. Ngũkũlya silikalĩ ĩkavikĩe na ũndetheesya. Inyia wake eweta ĩvindanĩ yĩla ũkwenda ekwe ũndũ ta wĩthĩawa akĩnyamaa nũndũ wa kwĩthĩwa atatonya kũneena. Eew'a nzaa nũndeteaa, nũosaa mbakũli akandetea, ngamanya we nũkwenda lĩu. Ngũkũlya mũndũ w'onthe ũla ũtonya ũndethya, kavikĩe na ũndetheesya. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma ndũanĩ ya Mũumonĩ kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Kũngĩ nĩ kana board ya maũndũ ma ũtalii Kenya Tourism Board yu yĩweta kana nĩyambĩĩsye kũkwatĩĩa vanene atalii kuma ĩlembetanĩ ya Africa, na ta nzĩa ĩmwe ya kũendeesya mũvango wa kũvukya sekta ya ũtalii vaa Kenya. Josephine Ndela kuma kwĩ board ĩĩ nũkũweta kana mwaka mũvĩtu katĩ wa atalii milioni 2.5 na ala matambũkie vaa Kenya, 900,000 maumĩte ĩlembetanĩ ya Africa, 66,000 maumĩte nthĩ ya Rwanda yĩ yoka. Mũvea ũũ wambĩĩsye kũkwatĩanĩa na makundi angĩ ma kũmatambũkya ene nthĩ isionĩ sya kĩũtalii kuma Rwanda nĩ kana kũkĩlya sekta ĩĩ na kũmanthĩa maũteli ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ atalii. Angelina Muse ena ĩlivoti. Ũũ wooka kavindanĩ kala mambĩĩisye ndambũka yĩ mwanya na ma agents ma kũmatambũkya ene nthĩ kuma nthĩ ya Rwanda maũtelinĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa na kauntinĩ ingĩ sya kĩsoanĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmamanthĩa ndũnyũ maũteli aa vala yu kĩlungu kĩnene kya atalii kyumaa ĩlembetanĩ ya Africa. Maiweta kana nĩmakũendeea kũkwatĩanĩa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmata nthĩ ya Kenya na kũkwata atalii kwa wingĩ. Last year we received 66,000 tourists from Rwanda, mainly for beach. They came for honeymoon, they came for holiday, just to experience the Kenya beach and as well as safari. And this year we are planning to grow the market more, and that is why we have invited these tour operators to assist us in marketing in the source market. Kwa sasa unajua bara Afrika ndio linatupatia watalii wengi zaidi. Mwaka jana tuliweza kuleta watalii 900, 900,000. Kwa hivyo kutoka kwa milioni 2.5. Kwa hivyo tunasema nini? Hiyo ndio soko ambayo tunajua inaweza kutupatia wageni zaidi. Nũkwete kana kũvingũwa kwa iwanza sya ndeke kũmaete atalii ĩmwe kwa ĩmwe kauntinĩ ya Mombasa na kauntinĩ ila ingĩ sya kĩsũanĩ nĩkũvingũĩte vanene na kũsangĩa kwĩana kwa sekita ĩĩ ya ũtalii. Kumbuka pia Afrika na East Africa, sisi ni wenyewe kwa wenyewe, kusafiri ni rahisi, ni cross border, unaweza toka Rwanda asubuhi na in the next 2 hours uko Mombasa. Kwa hivyo ndo sana tunaangalia Africa. Mũũngamĩi mũnene wa ũthoosya ũtelinĩ wa Bamburi Beach, kana Sales and Marketing Manager Margaret Masha, nĩwaweta kana ĩtina wa kũvingwa ũteli ũũ kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe na nusu na kũũseũvya ĩngĩ yu, nĩmeyumĩtye kũĩkĩĩthya kana nĩmamathokya atalii kũtanĩa maũndũ me mwanya na ala ũteli ũũ wĩ namo. With the flight coming directly to Kenya, it gives us the opportunity to tap into the Rwandan market. I'd also like to take this opportunity to thank Magical Kenya and particularly Madam Josephine for even crafting and putting up this whole thing together, 'cause basically it opens up the destination. And more so, allow me to talk about our facilities, Bamburi and Southern. I mean, they're the in thing on the coast. So we get a lot of Germans and British, but a lot of Kenyans as well. The local market travels a lot, and at such a time as this, we're actually trying to tap into them. O na wĩ vo, ma agents aa ma kũmatambũkya ene nthĩ nĩmakathĩa vanene maũteli ala me vakuvĩ na ũkanga, na ala mamaweta ta ma kwendeesya, mayathana kũmaete atalii kwa wingĩ kuma nthĩ ĩsu ya Rwanda. Oh, now I can believe it's not AI. And a round of applause to Kenya Airways, to Magical Kenya. You guys, thank you for hosting us, and we are really happy. We are going back home. We're going to do our best. We are going to promote Kenya. I personally, I will start recommending my clients to come to Mombasa 'cause there is more that they can experience. Watu wa kwetu ni wanajaribia nani, kusafiri, and for our country, ukiuliza mtu au couples, them they think the good places in Asia or wherever. Sa mimi naamua sasa kuona Africa nzo sasa mzuri, especially Mombasa. Hata mimi I feel I'll be back here. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.